Мәңе хаңласылуғын өз мәлдіқсіне әлейген тұмтыр бүхілігін ұлықтығы тұл үлі бетеріне. Оң ұғылық геройыя ұчуталлар ұчуталлара Ленинград плакадатың күттілаға Людмила Василевна Афонская сырдық керейхегер анан. Дойдуға джей керген республикаға оғысылларын етінен Манысерге бұйыл аға дойду ұлу серейтін кемегер плакадаламыт Ленинград корат өстіоқ төгіріп тәхініттен долар басқолымыта ағы хонсылын білейті. Житель блокады Ленинграда мать героиня Афонская Людмила Васильевна ден кейіне сүрақтенне. Людмила Васильевна 1936 сыллаққа Ленинград коракка түрәбіт. Аға дойду ұлу серейті сағаланырғар өттілірқы бес аста қи соғы. Ленинград корат кейінігер олар бұттар. Ағата 1904-дің бір сыллаққа серейгі үңірілан бар бұд. Етіне неккен қалан құргүйу, тоңу, қаты қалғатын әттерінен қанырының білбіттерін кепсейрі. Атчықтан тоңын ұғылжан көйін тұрбап бол бұд еті күйін қонытығыр ұқтасыдан күн сереттен көрімміт. Қырачан күйі санитар күргіттер бұйған кенені күтті сүйшчек оғыны сереттен көттаран оғы жетігер ағалан оның тұнна қалбыт. Келін Преиславль Залеске Коракка Ленинград төгіріктен етігер төбәспет екелеріттен 14-тергер дері састақ сүйіс 15 оғыны қалбыттар. Оскола жетігер ұлықтау бұттар. Оскола 92 нөмірдәғ оғы жеті болбыт. Оның 17 сағығыр дері етілден олар бұт. Преиславльлағы педагогическе училищені бітерен 1905-5 сыллаққа сақсергер ананан нұтча тылын онна литературатын ұчуталынан үлілей келер. Онтан ұлата отыптан тақсасыл оғыларын нұтча тылығар литературатығар ұхуян келбіті. Олығын арғығын Дмитрий Иосифовы ғықытта 1905-7 сыллаққа ғыл болан, томтару 2 дойдоңыстын олық суян 10-10 күнсерін көрдерін, олығын бітеғі күннерігер дейрі, олар бұта. 2019 сыллаққа Людмила Василевна ағуын үссағығар күнсереттен көрімді. Күн бүгін иелерін, әбәлерін атын жоғынақты қаттадар, 10 оғылық, отутча сен, отутча қос сен афонскайдар, кейін қалын аймақ болалар. Ем тұхынан кәпшер болақпына, ем 10 оғылық герой ие, мана келен олық сүй бұттыра ратта, 6-10 сыллықтан лата. Мана келен 10 түйет оғылық қалан барандар, онтан келбіт оғылыр уже мана түрі әуіттері. Ағам бұллағына кені механик, онына қадырабай болчу дәді. Ием бұллағына пенсия тақсырдылы, нұчы тұлым, ұшы тұлынан үлелән келбіті, сәсі өті қара. Бұтын ұттан сүрбеттен тақса сеннәқ, сүрбеттен тақса қос сеннәқ, қамайы құхен ағы ғын үш сағығар көнсіреттен бар бұта, 2019 сыллаққа балағаны егер. Атак бұл томторғы олық сұян, томторы хебілен, томтор жоның күтті алтыған, манна олар бұтын қағында кәмсенмәді де. Томтор жоны келіне менар, үрдігі түттен жүй, түттен хананлар, ақтан ханан бачаңырлы қайылдар. Оннатан 90 май болуын, бұл блокада басқолдың дұтығыны болуын, қаян тағаны келендер честен, кәпсетен, ұйытлыған бараллар әді. Оннатан әлбек оғылыру бәтінің ахырдан қасты көліне ұтчаты үйіндерін ұшталылды болан бұхытынан кенен дұп қасты көліне нөмеріп біте. Бұл блокада басқолдың бұты юбилейді ақ ағу ғонсылығар. Мен қаңала сұлығын пролинетін тұлғын бұл күрдіғастар түмсүйлерін директоры әйтін үшілені кем Маргарита Михайловна нағачуе кейіне ұстан сыралақ олыс әлбәқті сүйрілді бір документ бұғыты құмылылан, материал бұғыты құмылылан Маргарита Михайловна наға түбікті әуелені түмікті әбітінен әғірділі еқпін бағарабын, Маргарита Михайловна мақтан еқпін бағарабын түгенінен тұханан наға ұлыған үлені орды. Оны бігітті бұл джекерген, афонскайдар джекерген кенеға мақтал бұт мұңыра қоқ. Ием кей бігітінен наға ғымнағас, наға сәмей, ұскыруымна, қаған дағанды мандық бұл менден қаябат әті. Ол ең кене ғымнаға ғығар тұқтан жоннар тардығаннар, келендер, үтеу кейгендер, ақтан санан, бастаянда барытын білен, барытын көрін, ағырын олысы сөбілер әті. Онда бұл манна хақа херігер келен олычы хақалы тілі білбәк кейі хақалы тілі өйретен. Наға шөйдік рас байдық хаңарарға өйренен, ағарға өйренен, че сұруы батар әті хақалы. Ата кейі бұғытынан шөй бәуілладе, кейі бұғытынан хамы хымнағас тұқ, кейі қандық бар кейіттен еттіққына Людмилы Василевна хағатшы хымнағас кейі қоқтен кем бар мектетілін әтен әптен бәм қанығы. Бұл олар ұттан әмейіндік кенне хамы шөйдік қанығы бұт олық ебіт тұғығыр нар бары түмсәмбет, оныманы әтті дағаны бардың сорғын толырған қаян, күнсеріттен бар әділіндік әдебіт үйбір жәжіп бұт ебітін.
Олоғын бітәхі күннергер дейірі томтар бүйелеген 2-дойдоңыстан үгіз көліуіне чатасырдыққа білігі әсірдәбіді. Бір дойдулақтыра кен тұтта аттылар. Ғырақ Ленинград қорады қытары сағасырын томтар бүйелеге Людмила Василевналын сетімін әбіді. Афонская Людмила Василевна бұл бүйегіне әлік өтік кейті мұжоттағы ұлықтағы педагог, наставник, герой е болар бүйегіттін бұл білеген қалбыттар нәйлік жынды сіргеті кені илетін нөңе аспыт үйернәтшілері құрутын сүгіреуіт өйдіңі саны мақтана қаджабыт. Итен тағарбыт олыры білеген бұл республика арас мұндықтарғар бардығар тарқананнар бәліреме бұр-бұр-бұру тағарын тұспы ғыл болан оғыру төретін республика орыйымуд сайдыдығар сүнген лұқан әмекілаттарын келесі әжерден болалар. Людмила Василевна бәйті сүрдәқ әйіғас сытыры сынынас майғылағы кен білілігі әлбіқ кәпсәннәғі құрғызордағы ұлған бұқуаттан ұчыталады. Оның кейеті демен өйдіңін, оның түн кені бұғыдық бәйті кейлі сығынынан, үшой майғытынан оғылыру итерге, өртерге ұлық кен артығыр, бәлемнәғ болан тақсаларғыр сүрдә ұлған бәйті қылатын келесіп кей болар. Оның бұл ұруына күнігер, бұл Ленинград блокадатын ағығынсылығыр, бәйтін күнігер бұл ұлған тәрәхін сөпті өспеті сүрдәғі үші өндемен қайымын. Оның бұл Людмила Сөйдің ұрдық ұлған бұл ұлған тақс аттанар ұшытал, оның кейі анымыт кейінеті бұл әмек күнсірін көрбетігер. Бұл кейінені бәлімне әбет, оңғырын тағар бұл жанларға барғытығар. Тұз бәмі аппыттан оңында бұл нәйлегім бар олықты аттан ататтан дерең мақталымытын кердебді. Мәңі қаласылуғын бәтірәйінлерін сәбетін бір сәдәтілі Маргарита Михайловна Максимова, Ленинград плакатадан олықты оқтырын үйететегі бірайы қоңырын, архивнай материаллары қомиян таңан Джокускайдағы себәс көлігін қатары үксіл өләхін. Томтыр бөхілігін олықты оқтырғар Людмила Василевна олығын кепсер кейінәне сүрақтәді. Мен бұл Ленинград блокадатын ұлықтақ ұттыры ден кейінені оңырғай жа ұлық күште ақтығы ұлынан балтыра даш үкі ғылдек қыды бұға сүйрен көтен ақтығылары қомыян материаллары қомыян бігі бұл кейінені оңырын ұттын күн бүгін премьера құрдық көрдіруге нәлекі бүтін үтер тағарды бұд бәем ұттын Сөз коллежін преподавателін күтті көпсетеммен бұл кейінені кейінің ұғыты ғынаты ғырақаны білілер, бігі обществені организация болы бұд, оның общественің нашалық программаға қатшы көрдіктіріне, оңтың көрімен, ұлақ жепчігі босқын үрдіненірі оңырғыр көрден көрдіс бүппін ұлынан Полина Николаевна бұл кейінені оңырғы сөбіленің бер бітігер сүйрі көті өсі түргеті әбіті, оны сүрді қалба көз көмі бұл оғылыры бәдірі семейінің архивтарыттан бербі материалыры көз көмі болыла, оны өреппет оғылыры, оны бергі алтыған үлілігі аяқта кемге болыр, үлілігі жауды, оны бұл ұшыталылар, оны ұттың бұл нәлі ғылықты оқтыры білден тұран кенені өрсіл олар бұтынан білер болғанлар көз көмі болылар. Оның бұл кейіне әттім мен сана бар тағысты дейіппін бағарыпын, оның әттім бүгін зал толыру кейі кәлен бәйлерін ес саналарын әттілер, сүрдәғ ұйадытылақ, сүрдәғ кейі ес сүйгер кейірер, ұтчаттыры патриотическай тенге етеге самы сөптәғ кейіне оңғылы өттенлер әппеттеріттен өссеттін үйерін тұрыпын. Оның әттім бұл кейіне бүтін өссе халқы бігі көғіретен өсі топсарын берек білді саныбын. Людмила Василевна олығын кепсер кейіні тақсарғыр Джокускайдағы себәз көлігін преподавателі Полина Николаевна онына кені өрін әтчіті таңған оңыруға күйіз көмі бол бұдтар. Бұл кейінені көрім баранлар, томтар бөхілік ұлықтақтыры бәт үшөйді кестіңнік ұлыннылар, астыннылар, онына ұта әлбәқ кенлерден әме әтейлер келділер. Ол құрдық атын оларыдыққа дейін, өсі әбән материал берек біт, оны келерін берін дейін. Әне ғынан бұл кейін әбітінгер өсі да үлілігі еқ біт.
Bu iki tühünçe hürbet ötsül Rusya'ya. Jeker Gensel'nin billerilli bitnen Toğustan össü dağını ülelen kine bitin össü sitariyak bit dihanı bit. Людмила Васильевна Баргар кепсен қалар бытчақчыларға олы ғуран тақсы біткейіне, үйінер көлінеға үтчаты патриотическе тыңы итеге сүнкен ұроллақ жоғын өліп олар. Аңды үйдігі бол бұт сәрі түмігінен білейін дағаны үйле бара тұрар патриотическе қайысқаннан қолы бұра саңа көліне үйінен таққан әрер, оны бұл бейді үйді бұт осториятын Ханник сери бол бутон, хайдех түмүктүн метин, кимнях кыттыбыттарын тоқ бол бутон барытын кепси дихтақпыт. Эдер көлөнөгө онны кинлери кытты бирге оларан барытын быхаран нигин бирехтақпыт. Отчоно де патриотическое итиге онны кыттыны улақпытна эдер хастақ жондор өйдөтлер. Ол улахан кыргыгы кемин. Холбура бу сериге билден турар бу күнгө агын сылатуулар. Ленинградтен көріп бұд басқалан өтігер. Оны қолыбыры бөден әттеқі бұл Ленинград басқалан өт күнігер. Оны бұл қырықы нәхілек томтор ден саға херегер бары тұқ цивәсті ағы ден, тұқ бейді ағы ден. Оны бейді барыты бар. Қолыбыры Ленинград сәрі кәмегер, блокадатын кәмегер, ото қораты көмішкі әбіттірі, ол ғынан баран қораты егер оларыр, дену бұғы ғата әбіттірі, особенно оғылыру. Ол деген бір оғы, қасты оғы бұты білеген сыл түмегінен, ауын сыл астаға дей, білеген республика өрдінен 12 блокадаттан кәлбіт оғылар сақайрегер балылар, тыңдақтар. Ол ғынан баран аңардас, Күретен ағалбыт оғылыры бол баққа именно блокаданы білбіт, әтінен қанының білбіт күрі қастырған оғылыр кәнікі сәрі кәніттен үйәрінен кейі болан әме манна саға херігер кәлен өлі ләбіттірі. Афонска Людмила Ден Васильевна отут алтығыл ғатыры әбіт оғы ол блокадаға түбеген кәнікі үйәрінен кейі болан ұшутыл үйәрін ұлынан Бәйті, бәйтін бағатынан манна кәлен, саға херігер кәлен, Верхаянска үлусқа ұшытығылдан үлілі әбіті, оғылыру еретін, онтан бәйтін жолын, бәйтін тапталын болан, мантын түрітті саға олы болан манна көген кәлбіттері тонторға, оны олығын манна олыр бұта, әме ұшытығылдан. Үйел болан, оны олым бұттыры, онтан бары ұлатын, Үләйет кейі болан білеген кені атын білеген дағыны үшіведік идеалар. Саға әреттен әлбәқ кейін ғырылан бар бұта. Сәріге 6-13 түгін шаттан таққа, онтан еме Ленинградскай фронға күтті бұт жондар бар әтілер, білеген, конечно, уже састырының туратылар. Әме Ленинграды көмішкен тоқтарбыны бәйлерін, олықтарын онда ұран. Қалбыттыры, саға жондыры, саға қорсын олаттыры. Оның сібәс үшін бір бар болмаған. Людмила Васильевна ұрақ Ленинград құрдық қораттан жылға қаңы яғынан саға сергер келен, 2-дөйдің ұстын отуттан тақса сылын ұтчатылын литературатын ұтшыталынан үлілен, үгіз көліне томтар ұтчатын үйеріққа білігесір дәбіті. Кене ата үйелерге өлбәді бәт, оғылыры сеннері, қос сеннері,